Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Ja, wie kemmen mer denn jetzt an dene vorbei? Im Grunde müssen mer grad davorlaufen. Ach, der is da vorn. Verschwind! Holen Sie Dr. Dreist. Schnell, schnell! Sie kommen! Wir warten hier und versuchen, sie aufzuhalten. Ich komme, um dich zu holen. Macht dir das Spaß? Friss Blei! Ja, wunderbar, jetzt haben sie uns natürlich auch entdeckt. Gibt's da noch mal Ruhe draußen? So. Ach, der kann da einerschauen. Trifft er uns ja wieder. Den machen mer jetzt kalt, weil sonst, glaub ich, gibt er nie Ruhe. Da treffen mer gar nicht aus, eh? Ich glaub, wir lassen das erst einmal. Wo war denn das Medikit? Nirgends? Da is. So, und jetzt schauen mer, dass mer rauskommen, weil sonst, glaub ich, überleben mer's nicht da drinnen. Genau zwischen die Augen, du Dreckskerl! Hier! Du bist so gut wie tot! Jetzt lassen mer's erstmal ein bissel ballern. Komme, um dich zu holen! Oder laufen mer da um? Dann werden mer abgeknallt. Du bist so gut wie tot. Tät ich sagen. Wir warten erst einmal. Du bist erledigt, Mann! Lass den Großen da hinten erledigen. Wie gefällt dir das? Du hast keine Chance gegen mich! Ja. Ich weiß, wo du bist. Lebt immer noch. Wie gefällt dir denn das hier? Jetzt is er umgefallen. Und wir fallen auch gleich um, weil der schon wieder getroffen hat. Du bist... Was zur Hölle? Haut's doch endlich mal ab. Das gibt's ja gar nicht, wie viele da hinten sind. Jetzt haben wir grad ein Medikit gekriegt und sind schon wieder fertig. Gut, zumindest haben wir wieder uns gekriegt und e Westen auch. Und e Schlüsselkarten. Jetzt hoff ich doch, Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Oh oh. Dich nehme ich auseinander. Jetzt glaub ich, gehen wir lieber außer. Du kannst mich mal. Okay, wir sind auf dem Weg. Los, los. Ja, die Westen is schon wieder fort. Das geht ja ziemlich schnell. So, schnell mal noch runner. Da geht's eine. Wo geht's dann da hin? Ach, da geht's aa eine. Ach du meine Fresse. Ja. Haben wir einen Speicherpunkt erreicht? Haben wir sogar. Na Gott sei Dank. Er ist es! Bleib wachsam! Okay, wir sind auf dem Weg. Los, los! Team Delta hat Professor Chen gefunden. Du willst. So, wir gehen gleich da rein. Is, glaub ich, gesünder. Jetzt is die Frage, kenne wir wieder uffeh? Nee. Ach, da kenne wir aa net uffeh. Wir kenne gar net anders vorbei da hinten. Was is denn das da oben? Jetzt sind wir auf jeden Fall da rum drin. So, machen wir ein bissel Licht da, damit wir sehen, wo wir hinlaufen. Ach so, da geht's wieder obi. Und jetzt kenne wir da hinten nimmer. Na wunderbar. Ich glaub, das wird ungesund. Ja, jetzt is die Knarre leer. Aber wir haben's überlebt. Grad noch. Strömt da Gas aus? Also bei Fallout 3 zumindest kann man das Gas entzünden. Bei Far Cry scheinbar net. So, jetzt laden wir mal gleich wieder die ganzen Knarren durch. Kriegers-Eliteeinheiten haben den Weg zum Aufzug blockiert, damit die Trigenen nicht entkommen können. Suchen Sie den Sicherheitsraum und versuchen Sie, die Tür zu entriegeln. Ich bin an ihm dran! Stirb! Oh, oh. Stirb! Wer springt denn da jetzt umeinander? Dir zeig ich, wer der Stärkere ist! Nimm dies! Ist alles okay? So, wer is jetzt noch alles da unten? Oho. Wir bleiben am besten in Deckung. Ach, die Typen wieder. Sonst noch wer? Ach, das war's schon. Naja, immerhin. Was gibt's da? Achso, die Pistole, die brauchen wir natürlich net. So, und es geht da hinten auße. Da gibt's Medikit und Granaten. Nehmen wir selbstverständlich mit. Da geht net auße. Wo geht's denn dann hin? Also die Tür da unten is zu. Da is aa zu. Simmer von da herüm? Genau. Ach so, da is aa fort. Wer ist da drüben? Oh oh. Ja! Dir zeig ich, wer der Stärkere ist. Nimm das! Kommt der nächste, spinnt der? Geh einer. Selber schuld, Bursche. So. Hammer denn jetzt Ruhe da drin? Oder hammer noch mehr so Kandidaten? Was is denn des da drin? Ach, da werden die Dinger gemacht. Okay, da is so e Art, ja, Genlabor oder Zuchtding da. Und da haben die die Kreaturen gemacht. So, da herüm is zu. Wer is denn des da? Hammer noch mehr von denen? So. Dann hätt ma, was war des jetzt? Ach so, die Knarre. E Schrotflint wär da mal wieder nicht schlecht. Die hammer schon lang nimmer gehabt. So, was gibt's da? Nix seh. Geht's da weiter? Gut, der hat sich schon mal schlafen gelegt. Hier, Wasser. Is da alles unter Wasser? Scheint fast so, oder? Schaut so aus. Okay. Schnappt ihn! Dich mache ich nieder! Nimm das! Gib auf, Alter! Stirb! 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 Ja, der hat's schon mal weggehaut. Wer is denn da hinten? Er lebt immer noch. Was zur Hölle? Jetzt nimmer. Nimm das! Und das sind wieder die Herren mit die Gasmasken, die besonders Feuer stecken. Medikit. Weste gibt's wie immer keine. Ich hoffe, das war der letzte Sicherungsschalter.